estoy volviendo olvidadizo en mis años dorados. Grinder, ¿qué es lo que haces? Grinder, aquí apesta algo como a las hamburguesas de pescado. Vete a Grinder hasta que lleguemos al fondo de esta situación sospechosa. Estar despierto fue una tortura, pero ahora por fin puedo tomar una siesta. No hay tiempo para siestas. Tenemos una emergencia. ¿Qué pasa, circunferencia? Tenemos una robot relegada que ha estado robando secretos de Estado. Y sé quién está detrás de todo esto. El Dr. Pompis es el responsable, ¿quedó claro? Entiendo. Nada bueno. Ya vamos, circunferencia. Te veo en el laberinto, muchacho. Grinder está muy triste para moverse por ahora, así que iré solo. Laberinto. No hace falta la artillería pesada, circunferencia. Yo lo resuelvo. Pensándolo bien, la artillería pesada no es tan mala idea. Una orden de villas de potencia energética enseguida. ¡Ay, es un hueso duro de roer! No creo que tengamos suficiente potencia de disparo para vencerla. Chicos, ¿nunca pensaron que hablar es mucho mejor que disparar? ¿Qué te parece, amiga? ¿Mejor una plática de chicas? Lo tengo, Silly. Bueno, la plática no funcionó. Es el momento perfecto para sacar al simio peludo que hay en mí. ¡Retrocedan, chicos! ¡Me voy a poner loco como un chango! ¡Se acabó, espía de acero inoxidable! ¡Mi amigo no solo hace monadas! ¡Bien hecho, chico! Sostén con fuerza su trasero de lata hasta que pueda restringirla. ¡Aléjate de él! ¡Robótica destruye hogares! ¡Ese chango tan mono es solo mío! ¡Pinky! ¡No! ¡Vas a arruinarlo todo! Ups. Y lo intenté. No sería capaz. Sí es. No acabo de comerme a Pinky, ¿verdad? Sí, y luego eructaste sus ojos. Tenemos que seguir a esa robot renegada al inframundo y detenerla antes de que descargue todo en la computadora de Pompis. Recuérdenme por qué estamos todos aquí. Porque una victoria tan grande requiere el público apropiado ante el cual regodearse. Tu audiencia se hará más y más pequeña. No te atreverías a devorarme otra vez, rompecorazones. Además, ya no me interesas. Por ahora, al menos. Es el fin, incompetentes. No tienen el poder de derrotar a mi esclava robótica. En cualquier instante
descargará la ubicación secreta del árbol de la vida y del depósito en mi base de datos. Es muy superior y podrá resistir nuestro poder. Pero será suficientemente fuerte para resistir el poder del amor. Grinder, amigo, creo que es tu turno de ser el héroe de hoy. Necesita una ayudadita cuando hay que acabar con los males. Y nos complace ayudar al amor. ¡Oh, sí! ¡Manos a la obra! ¡Supongo que todo ya está a salvo y puedo salir! ¡Sí! ¡Por supuesto que sí! ¡Salga! ¡Finalmente! ¡Pero define a salvo! Esta es la parte que me encanta. Toda esta persecución hizo que me diera hambre.